English words for programmers. プログラマー向け英単語。モード、mode, mode, mode, モジュール、module, module, module, ネットワーク、network, network, network, ノード、node, node, node, 一つもなし、none, none, none, Vet, English, just ins and outs.